Tere tulemast! Mina olen Mait Mölder, Rõuge kogudusõpetaja ja see siin on Rõuge Maarja kirik. Rõuge Maarja kirik on võrdlemisi noor, ta on kihelkonna kirik, ehitatud aastal 1730, nii et varsti saab 300 aastat täis. Teadaolevalt on see Rõuges vähemasti kolmas kirik. Esimesed kaks kirikut olid siin võrdlemisi lähedal, millest üks puukirik oli nõnda vana, see pidi lammutatama, teine kivikirik põhjasõja ajal hävis ja see praegune kirik on ehitatud peale põhjasõda. On ehitatud siis Saksa ehitusmeistrite poolt ning see kirik on olnud mõneti väiksem. Kõigepealt selle kiriku esimene lagi, algne lagi, on olnud sama kõrgel nagu praegused akende ülemised võlvid. Käärkamber on hiljem ehitatud kirikule juurde, samuti on kirikutorn ehitatud kõrgemaks. Nii nagu Liivimaa kirikute torni tipus, nii ka Rõuge kirikutorni tipus on kukk. Kui vahepeal aastal 1915 kirikutorn, mille torni kiiver oli kaetud tammelaastudega, sai pikse tabamuse. Ning torn läks põlema torni katusõigu poolest. Ja see tõttu ka see kukk tuli sealt eemaldada ning asemele pandi ajutine rist. See rist sai ajutiselt olla seal 108 aastat, kuni siis möödunud aastal me saime panna torni tippu uuesti kukke. Seda vana kukke on restaureeritud kujul võimalik on Rõuge kirikus altari kõrval näha. Ja sellest vanast kukkest on tehtud meile täpne koopia. Ja see on nüüd uuesti torni tipus, et meie kirik on taas kord auväärne Liivimaa kirik koos kukkega tipust, nagu ta olema peab. Hilisemates ehitustes võib mainida võibolla kirikus veel ka oreli rõdu, mis on hiljem siia juurde ehitatud ning selle peal olev kriisade orel. Meie nimetame seda ja muidugi see tähendab, et see on õige, et see on kriisade kõige esimene orel. De facto on see kümnes kõige esimene orel, mida vennad kriisad hakkasid restaureerima, oli Roosa kiriku orel. Ja see on kümnes, mida nemad tegid. Rõuge kiriku orel siis kuid. Rõuge kiriku orelid nad enam ei restaureerinud, vaid nad ehitasid selle uue. Vanast orelist on alles üksnes oreli prospekt. Oreli kap nii öelda ja kõik sisu on tehtud juba siis uus vendade kriisade poolt, nii et kui mõelda siis ehituse kvaliteedi ja selle heliseadistuse peale, siis esimene autentne kriisade orel on siis meie Rõuge kiriku orel. Mõistagi ka kriisad tunnevad ka vastutust selle oreli eest seni maani ning aegalt käivad teda mulle meil ka siin loomulikult hooldamas. Rõuge kirikus on ka saladusi päris mitmeid. Nagu näiteks on ka see pliiatsi joonistus, ecce homo, ehk enne Kristust, mille ma leidsin siit kiriku lae pealt, kiriku lae konstruktsioonide remondi käigus ning sai see toetuste kaudu ka restaureeritud. Me ei tea, miks see pilt on kirikus ja me ei tea, kust on tema pärit. On olemas kaks versiooni, millest üks ütleb, et see on kriisade tehtud, kuid teatud põhjustel siis ka jäädub pooleli Rõuge kogudusele kingitud. Teise variandi järgi on see pilt hoopis tükis pärit mehe töökojas, kelle nimeks on Kööler, Tartu pärit mees. Ja Kööler oma investeeringutega kõrbes peale tema surma paljud tema tööd, tema võlgade katteks müüdi pandimajadele maha. Ning üks võlgade katteks maha müüdud töödest kandis pealkirja lõpetamata pliiatsi joonistus kolossaalne Kristuse pea. Selle töö tänast asukohta ei teata, seda pole. Ja kuna sellel pildil ei ole signatuuri osa enam, õigupoolest signatuuri osa on osaliselt ainult alles,
see tükk on seal ära rebitud, see on taastatud küll, signatuuri pole väga täpselt võimalik välja lugeda, siis me ei tea, kas meil on kirikus üks kadunud kööler või on see kriisade tehtud pilt, et selle kohta on kaks erinevat versiooni. Kohalikest legendides kõneldes veel, noh, neid on siin päris oma jagu, kuid Rõuge kirikus näiteks sisse tulla kohe ja kogenud tuli ja näeb, meil on kantsel valel pool. Kantsel tavaliselt alati kiriku põhja seinas, ehk siis Uue Testamendi küljes. Meil on tema teise lõunapoolse külje peale põhjus, on siis, kuidas keegi nimetab, kas Saksa ehitusmeistrite või Eesti rahva ebausus. Nimelt ehituse käigus olevad see lõunapoolse müüri ala läinud suur vaskne maduanja große bronze schlange, mis loomulikult tähendas seda, et kirikul ei ole elu. Kirik langeb kohe kokku, kirik hävib, see on halb enne. Ning rahvaseas läks see suur hirmujut kulutulena levima ja nõnda on siis kantsel ehitatud lõunapoolse külje peale kantsli kohal üleval on siin väikene selline kuldne munakene, mis on nüüd juba tuhmunud kergelt tumedaks. Kui see muna on eraldi pühitsetud, siis selle vaskse hävitava mõju vastu. Ja nii kaua kui see kantsel siin on, nii kaua kirikul püsimist on. No siiamaani on peaaegu 300 aastat, nii et läks hästi. Üks oluline moment on näiteks meil kroonlühter, mille peale viitan kroonlühtri alumisel munal on kirjutatud sinna peale, et see on keiser Aleksandri kolmanda ja keisri proua poolt kingitud. Miks? On küsimus. No see kehtib aastast 1830, kui oli üks venestamisperiood Eestis, kui siis nimetagem nõnda, et rahvas hakkas uskuma, et kui sa oled keisri usku, siis sina saad tasuta maid ja muid majanduslike hüvesid. Noh, mõistagi see nõnda ei läinud ja inimesi tagasi luterliku kiriku rüppe ei lubatud ja asi päädis siis keisripoolse hea tahte lepituskingitusega Rõuge luterlikule kirikule siis selle sama kroonlühtri näol. Kui jälgida ka ajalugu, siis näiteks õigeusu kirikud Lõuna-Eestis on ehitatud aastatel 1835-1865 ehk ühe põlvkonna jooksul. No see oli see sama põlvkond. No üks näide siis sellest venestamisperioodist ongi meie kirikus see kroonlühter. Siis samuti üks näide on ka vabadussõjas langenud ausammas, mis on üle tee ja mille juures on lugusid mitmeid, millest üks räägib selle ausambas säilitamisest. Ausambas ise graniit hävitati, see purustati lõhkeainetega, muidugi enamlaste poolt, ning see kuju jäeti maha. Siis plaaniga järgmise päeval see kuju ära viia ära hävitada, kuid järgmise päeval see kuju oli kadunud. Otsiti ei leitud. See kuju oli maetud siia ühe küüni põrandasse. Kaks inimest on mul selles kõnelnud, kellest üks on tütarlaps, kes rääkis ja ütles, et tema tollane poissõber kutsus teda appi seda kuju ära viima ja tema ei saanud sellest aru kahest elementist. Kõigepealt üks, miks oli see hobune, millega veeti lumivalge, et see on äärmiselt rumal tegu. Lumivalge hobusega keset tööd minna kõik näevad. Ja teine, milleks matta seda kuju nõnda, et nägu on alla poole, see on nagu vääritu sellel kujul. See noormees ise rääkis mulle hiljem, nüüdseks on ta surnud, see tollal noormees, et loomulikult kuju tuli matta näoga alla poole selleks, et kui uuesti üles võtta, siis sellisel juhul nägu ei vigastaks. Ning miks valge hobune on sellepärast, et tal läks mitu tundi aega, et oma hobune valgeks üldse teha. Sest järgmisel päeval, kui hakati otsima, kõik nägid valged hobust, aga piirkonnas ühtegi valged hobust ei leidud kellegilt. Ja nõnda jäi siis süüdlane leidmata, kes selle minema viis. Küll aga
on siis nõnda, et on see minule teada oleval kõige esimene kuju enne veel praeguse vabariigi aja algust on see taastatud sellisena. Rõuge kirik on tuntud ka just nimelt ja populaarne laulatuste läbiviimise koha, ta on suur, ta on avar, ta on valge. Ning mõistegi väga hea akustikaga, et on oodatud ja ka korraldakse sageli siin kontserti, see hulgas ka Oreli kontserte. Kirik on meil ka nüüd suvi läbi rahti, iga viimane kui päev, kella 11. Kella 6. Kõik külastajad on oodatud siia. Ning ja kõige viimase osana ei ole muud soovida kui rohket Jumala õnnistust eriti nendele inimestele, kes Tallinnast tulevad. See pärast, et sealne rahvas, nii nagu meile siin maal, tundub vajavad õnnistust eriti palju. Seda enam, et nad tulevad siia teabisega teisti kõige kõrgem kirik olevat vist Oleviste. Et aga meie teame, et kui päriselt mõõta merepinna pealt, siis Oleviste kiriku torni lipp on täpselt sama kõrgel kui Rõuge kiriku ukse läbi, nii et tere tulemast, et kõrgesse paika ja rohket Jumala õnnistust teile siit.